Знапы ахьаԥссо амҿлых ҟаза Уасил Арухаа ижәытәӡатәиу аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәага аԥхьарца ҟаиҵоит. Хәаԥ ақыҭаҿы инхо Арухаа рҭаацәараҿы абжьы хаа зхылҵуа аԥхьарца, аҩымаа, ахымаа, аҿарпын уҳәа арҳәагақәа аус рыдырулоит. Уимоу, абиԥарала еимданы иааргоит амилаҭтә ҟазарахь абзиабареи уи азааԥсареи. Афильм аҿы уи рахәыц ҟаԥшьыла иагәылсуеит. Уасил Арухаа иԥа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Денис Арухаа аӡыргара далахәын. Агәыбылра сзыргыз саб иоуп. Са сыхәыҷны ахәыҷтәы ансамбль «Адац» ҳәа изышьҭоу убра адаул сасуан. Убраантәи агәыбылра сзыргызгьы иара иоуп. Иара напхгаҩыс дыҟан иара уа. Ахәыҷқәа нас аҩны иара уаҳагьы ирбаӡом, уи ус уҳәар алшон. Убри аҟнытә игәыбылра изыхәҷу нахыс мчыла ирылааӡаны ҳа ус егьҟаҳамҵаӡеит, ирбоз игәаԥханы, гәыбылрак рхала иарҵон. Даара исгәаԥхеит сара афильм. Иара атема ахьышьҭырхыз сгәы иаахәоит, иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, ас еиԥш иҟоу иӡыр ҟалаӡом. Ари аԥеиԥш амазароуп. Ҳмилаҭ иреиӷьу атрадициақәа еиқәырханы иаазго аҭаацәара рҟазарҭаҿы амузыкатә рҳәагақәа рыԥсы ҭалоит. Афильм аҿы иаарԥшуп аԥхьарцазы амаҭәахә ҷыдала иазнеины абнаҿы ишалырхуа, анаҩс аус шадыруло, аҵыхәтәаны амузыкатә рҳәага абжьы аԥсабара ишазыгьежьуа. 11 шықәса зхыҵуа Анелиа Уасил Арухаа имоҭа лоуп. Лара афильм аӡыргара иалахәыз ргәы ҟалҵеит амилаҭтә музыкатә рҳәага абжьала. Аԥхьарца адунеи зегьтәи аԥсуа абаза конгресс апроект «Амазара» аҳәаақәа ирҭагӡаны иҭыхуп, аусумҭа арежиссиор Сабина Харџьелиа иналыгӡеит. Муса Хабаль-иԥа Егзегь ифонд ацхыраарала абри апроект, афильмҭыхра нап аҳаркын. Иматериалтәу мазароуп аԥсуа культуразы, иара амузыкагь аганахьала уҳәозаргьы, абас нас иҳаҵагылоу аҿар рзы ирбаратәы, иҟаларгьы ҟалап, аӡәы абас ибаны, иаанкыланы, иара ма ашәа, ма аирҳәап, ма иара аҟаҵара иҽазикыргьы ҟалар ҟалап. Хықәкыс иҳамоу иара еиҳараӡак ишьақәырӷәӷәатәуп абри ҳара ишаҳтәу, абри 10-тәнатә аахыс аԥсуа музыкалтә инструмент, абас аԥсуа хаҵа, аҟазаҩ абна дылаланы, амҿы гәашьала иалхны, нас убри ԥхьаҟа ашәа шаҳәо убри дҳарбарц. Афильм ахронометраж 25 минуҭ ыҟоуп, иара аԥсышәала иҭыхуп, атитрқәа урысшәала иацуп. Амра Зарандиа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.